Hello friends, praise the Lord. Apni khan sob ke aru bi welcome kuri ase. Besi din pra video halibole mon thakise, hoile bi napari thakise. Moi laga mobile laga camera tu bia hoi kena besi din pra ek sal nishina hoi ase. Manu laga mobile pra besi bhag tu moi kuri thakise. Aru aji bi moi besi din bhabna kurina moi laga maiki, tai laga mobile laga camera pra he moi video shoot kuri ase de. Aji moi apni khan logote kiba kobole mon thaki ase. Ekta video loi kena ekdam important, ekdam bhabna kuribo laga, very thoughtful ekta topic loi kena ahi ase. Aru etu topic tu ki ase koile, the greatest disaster, sob pra dangor nuksan, sob pra dangor hari jaya, barbad hoi ja laga. Etu poisa nohoi de, etu bank balance zero hua laga nohoi de, apni laga gari, apni laga job, apni laga thing, nohole apni laga ekta suku bia hoise, etu koa laga nohoi de. Etu khan bi nuksan ase. Hoile bi sob pra dangor nuksan ekta manu hoi kena janam hua tu ki ase koile tu, etu nuksan tu ki ase koile, etu disaster tu ki ase koile tu, death, moria tu ase. Death is the greatest disaster in life. Mora tu hoile tu sob pra dangor nuksan ase. Kun bi manu muribole mon nai. Sob manu bachibole koshish kore na. Doctor logote jaise koile ami khan kile jai koile bachibole mon ase. Even doctor bi tai manu ke bachai dia laga kam kuri thakile bi tai nijor bi ekdin te muribole ase. Nobody is going to live forever. Prithibi te mangso te de, mangso te. To etu karne moria tu hoile besi dangor nuksan ase. Aji apuni jinda hoi kena apuni laga life dikhi kena manu ke eneka Isor ke mahima dia ase. Apuni laga jiban dikhi kena, "Oh, tai tu hoile, tai tu hoile," koi kena, "Etu chukra, etu chukri, etu mota, etu maiki, etu ama, etu baba tu hoile kiman bi bhal." How much we are impacting our lives through our lives. Ami khan laga jiban pra kiman impact manu khan laga jiban te ani ase. Ekbar bhabna kurna sabo de. It's very important. Ami khan laga jiban pra. Apuni ami khan eku nohoi kena muri jaise koile tu kiman bi dangor nuksan ase na. Kiman bi dangor loss ase. Bible te koi ase ki life without God is meaningless. Isor na thaki kena thaka laga jiban tu meaningless ase koise. Many people will not take these things. Na, etu besi manu pra etu kotha tu nolobo pare. Kile mane, kunba manu tu Isor nai koa laga bi thaki ase. Hoile moi apni kobole mon thaka tu hoile tu, manu laga jiban te na, sob pra dangor tu moria ase de. Apuni mori kena, apuni laga atma tu kote jabo? Everyone believes there is heaven and hell. Sob manu biswas kore sorgo aru norok tu ase koi kena. To aji moi apni ke tinta mora laga kotha tu kobole mon ase. Three kinds of death na. Ekta tu ki ase kole, three deaths te ki ase kole to, number one te spiritual death, atma laga moria tu hoile. You are alive, apuni jinda ase mangso te, saas loi ase, hoile bi apuni la atma tu mori kena ase. Etu keneka ase kole to, pap te ase. Pap pra ki kore kole to, ami khan ke Isor pra dur kuri de. Aji besi bhag manu khan tu hoile to, ami khan tu ki hoise kole to, chutu mutu kotha khan ke ami khan bujibole na pare. Chutu mutu pap khan ke ami khan tu nazar andaz kuri diye na. We know that apni jani ase, apni pap kuri ase, hoile bi apni pap pra ulabole na pari kena ase. Pap tu ki ase kole to, Isor laga against te kam kora. Isor ke na bisari kena, Isor pra dur hoi ja laga. Isor pra na kuribi de koa laga to kuria laga. Etu ki ase kole letra kam khan. Letra kam koile to apni bi jani jabe ki ki ase letra kam te na. To ki ase koile to sin have, pap pra manu khan ke Isor pra dur kuri dise, aru Bible te koi ase pap pra mora tu anise koise. Aji jinda thaki kena bi ami khan la atma tu mori kena ase de. Etu ke number one ekta ase. Ami khan pap pra, pap tu ki ase koile to ami khan sob jani ase. Letra, bia, Isor pra dur kora, Isor pra nokuribi koa la, nijor laga life ke Isor laga age te khushi na thakia la, khushi hobole na dia laga na. Isor la ichha te na bira laga moi kobole thaka tu hoile to. Aji pap te sob manu birai ase, ki ki nohoi aji na. Aji nijor laga human rights, nijor laga rights bisari kena manu pap kuri ase. Manu mora tu kun bi najane, moi atma te mori kena ase koi kena. Jania manu khan bi ki kore koile to wapas ahibole nokore. So ekta mora te ki ase koile spiritual death, that is called atmic death, moria. Second te ki ase koile to physical death, mangso te moria laga. Moribole mon nai, hoile bi mori ase. Aji tu Isor pra Bible hisab te koa tu hoile to, ami khan ke Isor pra moribole nimite bana nohoi. Hoile bi Isor laga against te manu pra kam kura, pap kura karane, kam kura karane, itu pra moria tu aise. Romans 3:23 te koi kena ase, "For all have sinned," sob manu pra pap kurise, aru Isor laga mahima pra banchit hoise. Shortfall from the glory of God. Isor laga mahima para dur hoise koise. Completely dur hoise, pura puri dur hoise koise. To dusra te ki ase koile physical death. Aji etu pap para ki anise koile to moria to anise. Bacha bi moria ase, youth bi moria ase, gumai thaka manu utha nai ho koi kena bi nai ase. Kunba jaga te khushi kuribole jai thaka time te accident hoi kena mora laga bi ami khan dikhi ase. To mangso te ekta moria laga ase. Etu mora to bishi loss hoi de. Aru third te ki ase koile to eternal death. Eternal death to ki ase koile to mora piche te bi aru ekta mora. Etu atma te mora bi ase, mangso te mora bi ase, aru hodai nimite norok te jui te jola laga. Bible te koi ase, pap kura manu khan tohle to norok te jabo koise. Hoile bi ekta good news te ki ase koile to pap kura manu khan bi sorgo jabo pare. Keneka? Jisu ke biswas kuri kena. So today moi apni khan ke kobole mon thaka to hoile to manu laga life te na toka poisa jaise koi kena iman mon dukh nokuribi de. Etu kamabole paribo apni. Paribo, apni ke di kena ase to ability. Etu paria laga takot di kena ase. Apni la job nai koi kena tension nokuribi. Apni la suku ekta bia hoise koi kena, nohole ba kan ekta bia ase koi kena, nohole kidney ekta bia ase koi kena, iman mon dukh nokuribi. Etu Isor para heal kuribole paribo. Aji kidney bi kinibole pare, suku bi kinibole pare. Eneka generation te, eneka technology laga time te ami eneka doctor khan para eneka upai khan ani kena ase. Hoile bi apni la mangso, apni la atma to morise koile keneka hobo na? Aji bishi Christian manu atma te mori kena ase de. Ghumai kena ase. Bible te koi ase, "Oh, ghumai thaka manu khan uthibi," atma te koi ase. Aji ami khan Isor laga nam para itu kuribi de, itu nokuribi de koise koile manu bia pai jai. Na social media te bi ami khan dikhe, bia bia comments khan na, Isor laga kam kura manu khan ke bi bia bia comments mara laga dikhi thake. Deliverance, healings, nohole ba itu pap nokuribo lage de koise koile nijor laga khushi ase na, nijor laga right ase koi kena koa laga bi bishi ase. Itu sob to ki ase koile spiritual death hua karne. Aru mangso la death te jai ase, aru atma laga hodai din norok te ja laga te bi jai ase. To moi kobole mon thaka to Bible te Isor para koi ase, God's word says that all of will spend eternity either in heaven, right? Ami khan anonto jibon duita jaga te jabole ase de, moria para duita jaga te loi jabo de. Kote ase koile ekta to hoile to norok te loi jabo de. Norok te loi jabo ami khan ke, jui te loi jolabole dibo ami khan ke. Apuni hoile bi jabo. Moi to biswas korise de Isor ke. Moi la pap to moi khema mai logise de, aru moi biswas kuri ase, moi to heaven jai ase. Morile bi moi heaven jabo. To Bible para ki koi ase koile to punishment pabo koise, sajai pabo koise, Isor laga nam ke against kura khan. Isor ke biswas nokuri kena, Isor laga ichha te nabirai kena thaka manu khan ke. Duita jaga te ami khan jabole, ekta heaven te jabo, ekta norok te jabo. Norok to bhal nai de, heaven to bhal ase de. Etu Isor la kotha para koise, etu hossa ase. Etu karne aji apuni kote jai ase? Apuni mora piche te kote jai ase? Apuni nomora age te apuni sorgo jabole la bhabna kuri ase na kura nai? Etu moi apuni ke ekta challenge rakhibole mon ase. Apuni Bible te puribole paribo. Tate likhi kena ase Revelation chapter 20 verse 15 te bi, Luke chapter 12 te bi, chapter aru 12 laga 5, chapter verse 5 para ami puri jaise koile bi, chapter 23 laga 53 te bi ami puri jaise koile tate pabo. Heaven jabo na hell jabo? Mora to bhal nai de. Mangso te ami khan morile bi na, atma te hodai din ami khan sorgo te thakibole paribo de. Etu karne if you want to avoid eternal death, anonto jibon avoid kuribole mon ase koile, spiritual death avoid kuribole mon ase koile, mangso te apuni morise koile bi apuni anonto jibon, eternal life pabole mon ase koile, Jisu logote ahi jabi. Jisu logote anonto jibon ase. Spiritual death para ulaibo. You will have a purpose. Aru apuni la life para besi manu ke impact kuribo. Besi manu ke impact kuribo. Besi manu ke apuni la jibon para asis anibo de. Praise the Lord. Isor para sobke asis kuribi. Aru jinda thaka time te Isor ke janibole dibi. Shalom. Praise the Lord.